Wakil Wali Kota Banjarmasin bersama Wakil Ketua TP PKK Banjarmasin mengunjungi rumah-rumah warga sehabis menggelar kegiatan sosialisasi cegah stunting di Posyandu Kartini di Jalan MT Haryono, Banjarmasin Tengah. Dalam kunjungan ini, warga diingatkan untuk menjaga kebersihan di lingkungannya agar jangan ada timbunan ratik nang bisa menimbulkan penyakit. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur bersama Wakil Ketua TP PKK Banjarmasin Hardianti Arifin mengunjungi rumah-rumah warga sehabis menggelar kegiatan sosialisasi cegah stunting di Posyandu Kartini di Jalan MT Haryono, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 22 April 2022. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah takuni Prima TV memadahkan sengaja menyempatkan untuk menyapa wan sekaligus bersilaturahmi dengan warga. Dalam kunjungan ini warga jua diingatkan untuk menjaga kebersihan di lingkungannya masing-masing agar jangan ada timbunan ratik nang kainanya bisa menimbulkan penyakit. Arifin Nur jua meminta aparat kecamatan hingga kelurahan untuk mengajak warga melakukan bersih-bersih lingkungan serta saluran banyu, jangan sampai ada nang menggenang. Menurut Arifin Nur, bila lingkungan berasih maka hidup pun menjadi nyaman wan tenang. Bila lingkungan kurang sehat atau rigat, selain terlihat kumuh jua bisa mendatangkan penyakit. Harapkan ada perbaikan kualitas lingkungan, ya kan? Nah, kita melihat lingkungan dan juga penataannya. Mudah-mudahan nanti Pak Camat dan Pak Lurah akan memetakan ini semua. Dan mudah-mudahan bukan hanya di sini, Pak Camat, juga di lingkungan lain juga kita lakukan pemetaan yang ada, yang mana kita harapkan nanti ada bisa anak-anak kita sini bisa punya tempat bermain yang nyaman. Nah, sehingga mereka betul-betul mempunyai kualitas hidup yang baik. Mudah-mudahan Banjarmasin akan menjadi kualitas hidup yang baik dan masyarakatnya sehat walafiat semuanya. Amin. Arifin Nur mengingatkan warga supaya selalu menjaga kebersihan di lingkungannya wan menatanya dari kekumuhan agar terlihat rapi wan berasih serta nyaman.